Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes chers élèves, prenez vos cahiers d'activité à la page 85. نتمنى من وليداتي يهزوا كراريس الأنشطة تاعهم صفحة 85 باش نشرحوا ensemble لو تكست مع بعضنا. نتمنى منكم ثاني تبارطاجيو لي فيديو على قد ما تقدروا باش تعم الفائده، سيل فو بلاي باش تعم الفائده للجميع. اذا شفتوا لي فيديو اللي راني نقدم فيهم عندهم فائده، من فضلكم ما تخليوهاش عندكم، بارطاجي le maximum s'il vous plaît. Alors, je commence. Je regarde l'image puis je lis le texte. Je regarde l'image. Voici l'image. هذه الصورة اللي كاينة. l'image معناها صورة. هذه صورة كاينة. Qu'est-ce qu'il y a dans cette image? Il y a la planète de la Terre. كاين كوكب الأرض. Planète de la Terre. كوكب الأرض. Alors, voici ses mains. Ses mains vous indiquent la protection. هادو اليدين قاعدين يشيروا إلى حماية الأرض. La protection de la terre. Alors, je commence. Aujourd'hui, notre maîtresse nous a expliqué que la terre est notre amie. Chacun de nous est responsable de sa protection. Pour protéger la terre, il faut jeter les ordures dans les poubelles et nettoyer les quartiers. À l'école, il faut demander aux jardiniers d'arroser les plantes avec de l'eau de pluie. Notre maîtresse nous a demandé de ne plus jeter les sachets en plastique dans les forêts. Les animaux les avalent. Aujourd'hui, معناها اليوم. Notre maîtresse, معلمتنا, nous a expliqué que la terre est notre amie. شرحت لنا بأن الأرض هي صديقتنا. Chacun de nous, كل واحد منا est responsable, هو مسؤول. تهمني كلمة responsable. هو مسؤول de sa protection. مسؤول عن حمايتها. Pour protéger la terre, من أجل حماية الأرض, il faut jeter les ordures dans les poubelles. Il faut تاني مهمة jeter les ordures dans les poubelles. رمي القاذورات أو النفايات في حاويات القمامة. Et nettoyer les quartiers وتنظيف الأحياء. في المدرسة à l'école, il faut demander aux jardiniers. يجب أن نطلب من البستاني d'arroser les plantes. أن يسقي النباتات avec de l'eau de pluie. بمياه الأمطار. على هنا قالوا مياه الأمطار pour ne pas gaspiller de l'eau حتى لا نبذر الماء. Notre maîtresse nous a demandé, معلمتنا طلبت منا de ne plus jeter les sachets en plastique حتى لا نرمي أبدا الأكياس البلاستيكية dans les forêts في الغابات. Les animaux les avalent. الحيوانات تبتلعها. Alors, on va passer aux questions. Je lis, puis je réponds. قرينا الآن سنجيب. De quoi parle la maîtresse avec ses élèves? De quoi? على ماذا parle تتحدث la maîtresse الأستاذة أو المعلمة avec ses élèves مع تلامذتها. Alors, الإجابة راهي في النص. Notre maîtresse nous a expliqué que la terre est notre amie. Alors, la maîtresse, نقولوا la maîtresse parle de la terre. يتحدث على الأرض. La maîtresse parle de la terre. Que devons-nous protéger? ماذا يجب علينا أن نحمي؟ أيضا الإجابة dans le texte. Chacun de nous est responsable de sa protection. La protection de quoi? De la terre. يجب حماية la terre. إذن الإجابة
pour protéger la terre من أجل حماية الأرض. Voici la réponse. Voici la réponse. Nous devons protéger la terre. La terre. يجب علينا حماية الأرض. Troisièmement, que fait le jardinier de l'école? ماذا يفعل بستاني المدرسة? Dans le texte, comme toujours, le jardinier arrose les plantes avec de l'eau de pluie. Le jardinier, البستاني, le jardinier arrose, يسقي les plantes avec de l'eau de pluie. Avec de l'eau de pluie. Le jardinier arrose les plantes avec de l'eau de pluie. يسقي النباتات بمياه الأمطار. Qu'a demandé la maîtresse aux élèves? ما الذي طلبته المعلمة من تلاميذ؟ Alors, نرجع ديما للنص. Notre maîtresse nous a demandé de ne plus jeter les sachets en plastique dans les forêts. Les animaux les avalent. Alors, نقدر نحبس هنا les forêts. وش طلبت المعلمة من les élèves? Alors, نقول la maîtresse demande طلبت aux élèves de ne plus jeter les sachets en plastique dans les forêts. في الغابات. حتى لا نرمي. طلبت أن لا نرمي الأكياس البلاستيكية في الغابات. dans les forêts. Voilà. Qu'avalent les animaux? ما الذي تبتلعه الحيوانات؟ بما أن المعلمة notre maîtresse nous a demandé de ne plus jeter les sachets en plastique dans les forêts. بما أن المعلمة طلبت من التلاميذ أن لا يرموا الأكياس البلاستيكية في الغابات. لسبب هو أن الحيوانات تبتلعها. Les animaux les avalent. Les animaux les avalent. Voici la réponse des questions. Parce que qu'avalent les animaux? Les animaux لازم الإجابة تاعي تكون نموذجية. نحرص على الإجابة تكون نموذجية. Les animaux avalent les sachets en plastique. Et ces sachets étouffent les animaux qui l'avalent. تخنق الحيوانات التي تلتهمها. نقلب الصفحة سوية. Alors, je regarde les images et je complète avec les mots du texte. راح نلاحظ الصور الموجودة في الكتاب وراح نكمل بواسطة الكلمات. ثم الصورة نعبر عليها بالكلمة اللي راهي موجودة في النص. Alors, pour protéger la nature, nous devons nettoyer les. الصورة هذه واش تبين لي؟ C'est un quartier. Alors, في النص كما قرينا قبيل لقينا لي quartiers. نتمنى من التلاميذ راهم هازين الكتب تاعهم ويجاوبوا معايا. Jeter les
هادو واش نسميوهم؟ les ordures. Très bien. Les ordures. النفايات. Les déchets. Les déchets et les ordures sont des synonymes. كلمة ordure et كلمة déchets راهم مرادفات. Dans les هاد الصورة c'est une poubelle. alors هنا قالنا جمع نحط كلمة poubelle في الجمع. Dans les poubelles. Et mettre les déchets هما les ordures. Les déchets dans les sachets en plastique ou bien les sacs en plastique. Dans les sachets en plastique. Voici la réponse. Quatrièmement, je donne un titre au texte. نمد عنوان للنص. العنوان يقدر يقول protégeons la terre. نحمي الأرض. لنحمي الأرض. Cinquièmement, j'écris 2 phrases pour expliquer pourquoi nous devons protéger la terre. راح نكتب 2 جمل باش نوضح ونشرح لماذا علينا حماية الأرض. هذا هو المفيد. لا سانكيام هذه اللي كل مرة لا سانكيام كيستيون هذه اللي في كل مرة في آخر كل تمارين يقول لنا اكتب جملة، اكتب جملتين. هذه هي اللي تهمني باش يتعلم التلميذ comment donner des conseils pour protéger la nature. Alors أول كلمة نقولها je fais un tiré parce que je donne un conseil. ندير مطة كي نعود راح نمد نصيحة. نقولوا nous protégeons la terre. Pourquoi؟ علاه نحمي الأرض؟ afin de. كلمة afin de معناها من أجل، لغرض. غرض تاعي وش هو؟ réduire la pollution. نقلص آسفة la pollution. من أجل الحد من التلوث. les maladies graves. نحد أيضا من الأمراض. les maladies أيضا et ainsi وكذلك. لماذا pour vivre حتى نعيش en bonne santé. نعيش في صحة جيدة dans notre planète. Dans notre planète. Voici les phrases تاعنا. أنا درتهم على شكل فقرة باش يقدر التلميذ يرجع ليها في كل وقت ويستعملها كنصيحة في الوضعية الإدماجية تاعو. نتمنى الشرح يكون وافي وكافي. نتمنى تبارطاجيو لي فيديو على قد ما تقدروا حتى تعم الفائدة للجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.